tulad sa isa ka fisherfolks naton nga member kang Liwanag Fisherfolks Association kang Barangay Igcadlom, si Mr. Apolonio Gausit. Tay, pwede mo anay ipakilala ang imo kaugalingon kay namon? Ako si Apolonio Gausit, nagapuyo sa Barangay Igcadlom, San Joaquin, Iloilo. Ang akon asawa amo si Maria Elena Gausit Santos Sildis. Santos Sildis Gausit. Pira run ikaw ka tuig nga nagapangisda? Halin pang 8 anyos ako siguro, hasta tulad nga 59 run. Nagapangisda man ikaw gihapon. Pira ka bilog ang imo mga kabataan? Apat. Apat. May nakaeskwela kay nanda sa kolehiyo? Isara lang. Isara, si Maria Ana. Ang imo nga college, ano run ang year na tulad? Second year college. Diin tana nagaeskwela? Sa Miag-ao. ISAT. ISAT-U. Ang ana nga kurso? HRM. HRM. Ang iban tana, ano nga grade? Grade 12, kag grade 4, grade 11 lang. Bilang isa ka fisherfolks member, paano ikaw nabuligan kang imo nga pagpangisda? Nagabulig-bulig ka tugro ka mga plite ka mga bata. Iba sa kinahanglanun mo sa balay, kag sa panimalay mo kon ano ang mga baraklun dyan eh. May padamag bala ikaw nga nakabuol ikaw kang raku nga nakabulig gid sa imo nga pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi? Di, ang ano to nga tuig, 2000 2021 ba ito? Nakabuol bala ka tamudyos to nga mga 200 banyeras bala kato. Ti nakakwarta ako to sa akun nga parte lang daw mga 60. Ang ginpangbakal ka, pangdawat bugas iba kag ginpangbakal-bakal kon ano nga baraklun sa sulud balay, mga Bakal ka mga ano, abono. Abono, abono para sa uma. Para sa paray. Mga bulong sa paray. Ang imo nga sahid, tay, produkto bala ra kang imo nga pagpadamag? O, di kay produkto na gid eh, kay ginapangabuhian ta. Sara ra sa ginpundar ko ang sahid sa pagpadamag ko kag pagbuol ko kang isda nga raku. Bilang isa ka fisherfolks member, ano ang maibulig mo para sa pagpanatili kang kamayadan kang atun nga kadagatan? Hindi lang tana ang mga illegal nga rawaun. Man-an mo man, tay, kung ano ang mga bawal nga ginabuol natun sa atun nga mga kadagatan? Bawal gid ang magbuol ka mga bangis, kon ano nga mga pawikan. Pawikan, mga kon nga pasa-pasa kadya. Example bi, tay, kung ikaw makadakup ikaw ka bagis, ano ang ginahimo mo? Kadya nga July, nakaulik ako ka bagis akun nga lambo. Ti gindara ko sa binit, kay di pa makas ang taga. Binit kon kay iba, ihawon ta. Na kon ko indi, ti ginangingasug ako nga buy-an, kon ti, kon nga ihawon, ihawon, kon indi, ibuy-an ko gid dya, kay bawal ka bay dya. Ti amo to, ginbul-an taga kag ginbuy-an. Ti amo tang bagis. Ginsaknay ko kag tuwa pa tubang sa lawod. Ti nagbalik pa gani daan. Sa tulad kadya, paano mo matugroan ka inspirasyon ang iban nga manugpangisda nga mangisda man sanda para nga makabulig sa anda nga pangabuhi? Maghimakas man sanda eh, nga indi sanda magtinamad para makaano man sanda. Makabuul man sanda kang mayad nga burul-un. Burul-un. Para makabulig-bulig man sanda nga pangabuhi. Malauman ko nga mabulig ka LGU ka San Joaquin, ang mga dalagko bala nga mga suganan dyan, di mo sanda tam-an ka pabinit gid kon mag-ano, didto sanda sa lawod. Para makaprotektar man kanamun nga mga gagmay nga mangingisda eh. Para nga may bul-un man kami dya sa binit kon pamun bul-un ra kuno sa binit, ginaala na makasunod.